Liyaqhuba ityala lika-Omotoso kwinkundla ephakamileo yaseGqeberha kwiphondo laseMpuma Koloni. Namnhlanje kukhwele emkhumbini ingqina elitsha uZandile Matibe noxelele inkundla ngempatho kaOmotoso. Ukanti intatheli yethu uAnda Ngqonji usixelele banzi ngokuqhubeke enkundleni ngale ntsasa. Ingqina elitsha lixelele inkundla ukuba uAnmotoso lingamchaza ngendlela ezimbini ezohlukeneyo. Lithe ecaweni wayengumntu onothando, engutata kwaye engumntu obonakala ngathi ufuna ukubanceda baphume entluphekweni, kodwa xa esendlini wayethanda ukudlala kwaye exhaphaza nangesondo, esenza nee-compliments okanye ke encoma nemizimba yabo. Uchaze ngendlela athe waxhatshazwa ngayo ngokwesondo nguAnmotoso ngexesha ese-Mission House, esithi ukuba wayesoyika umka emveni kokuba uAnmotoso eye wanecawe eshumayela ngehlobo abantu abathi basweleke ngalo xa bethe bamshiya. Uthi wenze umzekelo wokuba kwakhe kwakhona umntu owayethe waxelelwa okanye wagrogriswa nguAnmotoso ukuba makayeke ukusebenzisa imotorcycle okanye angathi asweleke. Uthi zange kube kudala phambi kobe abe uyasweleka. Obu bungqina buza emveni kobungqina bukaWendi Mahola, nalowo ebexinwa ngemibuzo nguPeter Doberman, nalowo ligqwetha elikhuselayo elo lithe lamxelela ekugqibeleni into yoba zange anyanzeliswe nguAnmotoso uba kwenzeke ezaa zinto zazenzeka kuye, kwaye uAnmotoso zange amqhathe. Ityala liyaqhuba. Kwiindaba ze-SABC, ndinguAnda Ngqonji, kwinkundla ephakamileyo yaseBhayi.